Allah şahidim. Canını ellerimle alacağım. Benim sabrımı taşırıyorsun. Akça Hatun'u kaçıran Karmati Melunlarının Gazne topraklarında olduklarına dair istihbarat aldık. Devlete zeval veren zeval bulacak. Öldü sandığımız şeytanlar sırtımızı döndüğümüz gibi diriliği verir. Nefeslerini söndürecek. Sen ne dersin Erbaskan? Kanlarını dökmez isek. Bu bir zar olsun. Bir an evvel kurtulmamız lazım bu hatundan. Hatun nerede? Yeni Vaspurakan valisi Roman Diyojen. Emir bozan. Hatun nerede?